Пасапорт, дозвола саобраќајна, дозвола без роб. 14 тона, 14,2. Са робом, Со колку е роба? робо 20 тона, 34. Добро, држи го. Од така. Буде. Не. Биле. Ова. Еден, седум. Редо. Така. Тир, Тир. 24 крос 04. 24/04. У реду. 3. 12,3. 12,3. У реду. Добро, идемо сад. Иди с оне стране, с оне, с друге. 94. Приколица крај 16,90. 690. Буде 6. 46. 40, знаете šta може да 45,5. Тежина празnog камиона, jel знаš? Тежина празник камион, boš камион, kaç kilo? Boş kamyon. 15.500 falan. 15. 15. 20.942. Пиши 209, 2094. 2,5. Dobro, U i redu. principu, znači, to ne izgleda koliko ima razlika? 12. Stvarno, sen kaç kilo? Ben mi? 86. 82. 82. U redu? U redu. Plus imaš 90, 10. 32. Šur, bude se ovako. Nije, staro se 30. 30. Ajde, otiš drugo ili nećeš? Odavde. 10, 17. 10, 18, 18, 17, 17, 15, 15, 12. 12. 48. 48. 56. Kamion, boš, kamion full, Ne. V senin dijametar. Kilo V, kilo i 800 grama razlika, 10 je kilo i 800. Razumeš? Jel me razumeš šta ti kažem? Komplet, ha? Komplet, V sen, Ben. kilo i 800 grama razlika. Kilo i 800, nerede kilo i 800. Pa ne slaže se ovdje, ne slaže. Nešto se ne slaže. Fali još kilo i po negdje fali, kilo i po još. Ne slaže se, kilo i po, kilo i 800. Bak, abi, sen toaleta mu? Toalet, ne, toalet. Kad si zadnji put bio u toaletu, WC? Kad si zadnji put? Ben, en son tuvalet mi? Belgrad. Belgrad? Ja. Jesi jeo nešto usput? Yemek? Yemek Belgrad. Belgrad? Biliyor musun? Tak, o toalet var. Traži, imaš više kilograma Toalet nego... var orada. Git tuvalet. No problem. Tamam. Ajde. Ya benim yok ki. Ama ima, kilo i 800 ima više. Koliko si se ispraznio otprilike? Čuješ? Ne? Koliko si ispraznio otprilike? Nema, 60 i 8. Moment. Abi, şu anda tamam. Znači, sad si bio u WC-u, tako, toalet. Şu anda tamam. Znaš i zašto je u redu? Tamam abi, tamam. Her şey okey. Tamam. Ben gizli kameram, bu şaka kamera. Gelir mi nereler kamera? Yok. Nerede var abi? Haydi. Şauti, şaka matik. Burada.